Iya, cuma orang lewat. Jangan hiraukan. Ini tempat udah aman. Udah sepi nih. Buat kita melihat uang yang di dalam tas ini. Pasti banyak itu isinya. Kita lihat dulu. Nih, kita lihat. Kita lihat kita. Buka, cepat buka. Mas Gumintan uang yang berlipat di dalam tas ini. Banyak ini. Pak, Siapa nih? Saya, Pak. Waduh, tukang ada kerupuk. Silakan. Kita kabur. Pak, ini tasnya ketinggalan. Pak. Itu orang tasnya ditinggal. Banyak Pak, ini tasnya ditinggal, Pak. Pak, ini tasnya ditinggal. Banyak lagi. Uangnya banyak lagi. Pak, ini uang Bapak di tas ditinggal. Saya lihat banyak. Aduh. Pak. Duduk. Pak, Duduk kamu. Duduk. Apa kamu? Saudara, ini saya munang nimu, Pak. Monang nimu, monang nimu. Saudara siapa punya nama? Saya Munli, Pak. Bunli. Saya Sudah kuduga tidak salah lagi, ternyata kamu pencurinya. Saya bukan mencuri, Pak. Ini uang ada di jalan. Saudara Bunli, Saya lebih baik kamu ikut saya ke kantor polisi ya. Saya tidak mencuri, Pak. Saya tahu nanti penjelasannya di kantor ya. Ayo, Saya tidak salah. Saya tahu kamu tidak bersalah, tapi merasakan karena ada barang bukti, kamu ikut saya ke kantor polisi. Tapi saya tidak. Sudah, jangan bantah, tak tembak loh kamu. Saya kalau tidak ikut tak tembak. Tak tembak loh. Tapi saya tidak mencuri, Pak. Saya tahu. Kantor polisi urusannya. Saya tidak mencuri, Pak. Ikut saya cepat. Saya tidak mencuri. Saya tahu nanti. Ya, Pak. Saya kenapa dibawa ke kantor polisi, Pak? Saudara, apakah kamu tahu mengapa kamu ada di kantor polisi? Saya, Pak. Saudara telah melakukan perampokan. Saya tidak merampok, Pak. Ada berapa orang teman-teman kamu? Yum? Saya ini dapat di jalan. Jadi ada tas tertinggal di jalan, saya pungut, Pak. Saudara Bunli, kamu tidak usah mengelak dikarenakan ada barang buktinya. Ya? Saya betul tidak mencuri, Pak. Saya tidak merampok. Kamu akui saja ya, dikarenakan barang itu ada di tangan kamu. Akui saja, akui. Saya tidak akan mengaku, Pak, sebab saya ini dapat di jalan. galak-galak, Pak. Saya tidak salah, Pak. Kamu mengakui tidak bersalah. Eh? Mana kaki kamu sih? Saya pengen tahu. Akui saja itu perbuatan kamu. Tapi kaki saya jangan diinjekin bangku, Pak. Kamu akui ini perbuatanmu. Saya tidak merampok, tidak mencuri, Pak. Mana teman-temanmu yang lain? Saya nggak punya temen, Pak. Berdasarkan barang bukti ada di tangan kamu, ya? Tapi saya dapat di jalan, Pak. Saudara Pungli, Saya yang namanya saya selaku penegak hukum, yang namanya ada barang bukti itulah kamu telah melakukan kejahatan dan kesalahan, ya? Jadi saya ditangkap, Pak. Kamu tunggu saja di sini. Saya mau telepon yang punya barang ini. Halo? Halo? Halo, selamat malam. Selamat malam. Apakah bisa bicara dengan Tuan Bunsyong? Iya, Oe di sini. Saya dari kantor polisi, bisakah datang secepatnya? Oh, terima kasih. Iya, ya. Pak polisi akan saya datang segera. Kamu kurang ajar kamu. Nggak dapat sama saudara kamu sampai kayak gitu. Selamat datang Tuan. Selamat datang. Sengaja Tuan dan Nyonya saya panggil ya. Dikarenakan saya sudah mendapatkan barang bukti. Saudara kenal dengan dia? Yang mana Pak pelakunya? Ini pelakunya Tuan. Syong, Kobunli? ini Koko lu, Syong, disangka merampok. Tolongin gua, Syong. Besok mau tahun baru, Syong. Jadi Kobunli sebagai dalangnya perampokan di rumah Oe karena Kobunli tidak kasih pinjam uang kepada Oe. Kobunli dalangnya perampokan ini. Kobunli sangat kejam sekali kepada Oe. Keluarga Oe ini lihat. Iya, tapi gua nggak ngerampok lu, Syong. Gua ini nemu di jalanan. Masa ya kalau orang ada barang di jalan nggak diambil, nggak dirapihin? Sudah kamu jangan bersilat lidah. Tapi saya tidak bersalah, Pak. Tapi barang buktinya ada di kamu. Syong, tolongin, Syong, tolongin Koko lu, Syong. Pak polisi, Ada apa Tuan? Kobunli ini telah sebagai dalang perampokan di rumah Oe. Betul. Tolong Pak Polisi orang ini dihukum seberat-beratnya. Baik Tuan. Pak Polisi. Dikit lagi mau tahun baru, Syong. Keponakan lu tiga orang, Syong. Oe tidak mau tahu. Kobunli telah membuat perampokan di rumah Oe. Oe juga akan berbuat seperti itu. Tidak mungkin. Tolong dipenjarakan seberat-beratnya. Perintah Tuan akan saya laksanakan. Koko lu, Syong. Tolongin, Syong. Pak Polisi. Syong, Pak Polisi, Ya, apa bisa barang Oe ini dibawa sama Oe? Nanti Tuan, masalah barang bukti tidak akan hilang di kantor polisi ya, dikarenakan ini adalah barang bukti. Syong, gua nggak ngerampok lu. Pak Buni, Oe tidak mau tahu yang ini udah berurusan sama kepolisian. Betul. Tuan, Ya, saya lebih baik Tuan dan keluarga pulang saja ya. Nanti apabila ada perkembangan lebih lanjut akan saya kasih tahu ya. Dan sebagai uang ini nanti setelah ada persidangan baru saya kembalikan. Baik, Pak Polisi. Susan, boleh Mila. Syong, tolongin gua, Syong. Tolongin gua sama Kau Buni, Oe tidak mungkin Ya, Syong. bisa menolongin kau Buni. Weh, Ya, ya, Syong. Duitnya. Pe, tolongin Pe, Le. Pe, Saya tidak bisa ngomong apa-apa, Pe. Itu kan urusan Pe sama ading Pe ya. Tapi Mpe tidak ngerampok. Iya, saya juga tahu, tapi saya nggak bisa ngomong apa-apa, Pe. So, ya, silakan. Ono temen lu kan tolongin gua sih. Saudara Purli, ya, saya selaku penegak hukum dikarenakan ada barang bukti yang otentik. Apakah sebelum saya tahan, apakah saudara Purli punya keluarga? Ya, Pak. Jadi saya ditahan, Pak. Sementara saya tahan, ya. Jadi saya ingin tahu apakah saudara Purli masih punya keluarga atau tidak. Saya ada keluarga. Ada keluarga. Saya minta sepucuk surat, Pak, sama Oh, pulpen. sepucuk surat. Dapat Saya mau tulis saja, buat ya. Keluarga saya. Bisa tulis nggak kamu? Saya bisa nulis. Bisa tulis. Kepada yang terhormat istri Kibunyo Hah? Dan anakku Melan Mehwa dan Mehwa. Papa tahun ini nggak bisa tahun baru di rumah. Maafin Papa. Papa ada di kantor polisi Pinangsia. Salam dari papamu. Tolong, Pak, sampaikan. Ah. Iya, gua mah lagi. Jadi saya ditahan, Pak. Untuk sementara saya tahan ya, dan amanah ini akan saya, ini alamatnya kemana? Alamatnya ada, Pak. Ada alamatnya di sini. Ya sudah, saudara masuk sana. Jadi saya nggak bisa pulang, Pak. Sementara tidak bisa pulang ya. Ayo masuk. Sampaikan nama anak saya nggak bisa tahun baru di rumah. Akan saya sampaikan selaku penegak hukum ya. Di penjara banyak makanan, Pak. Nanti ada ya. Saya ada kue bolu, Pak. Ada nanti. Walah, Penjara, Pak, di belah mana, Pak, penjara? Ada di pojokan sana. Waduh, saya tidak sangka ini loh. Ternyata ini saudara ini bersaudara ini, saya bingung ini. Yang namanya saya selaku seorang polisi, apapun yang terjadi selaku penegak hukum akan saya laksanakan tugas. Baik dini hari saya akan berangkat ke rumah saudara.